Hello, hai semua. Oke, seperti yang kita tahu ya, kita nak buat belacan. Oke, di sini selamat bertemu kembali bersama saya Sofia Sarawak di dalam channel kita pada kali ini. Terima kasih kepada Anda semua yang sudah mengklik video ini, yang sudah menonton video ini. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan. Saya di sini ada ini 5 kg bubuk dan ini pun 5 kg, jadi keseluruhannya 10 kg. Tengok nih guys, cantik betul bubuk saya kali ini guys, warna merah dan ini akan menjadi belacan berwarna merah nanti. Nah, baunya masih bau laut, bau air laut. Ya, saya biasanya kalau membuat belacan saya akan cuci dahulu bubuk saya tidak mau terus. Tengok ini dia kawan-kawan, kita akan cuci dahulu. Oke, saya cuci dengan air paip. Lepas saya cuci, saya akan toskan menggunakan mesin jarang ini. Saya cuci dia begini sahaja. Jangan risau, saya tahu ramai juga yang tidak mencuci bubuk ini, tapi saya memang cuci. Saya memang akan cuci bubuk saya sebelum menjadi belacan. Lepas itu saya akan toskan di sini. Walaupun saya membuat cincaluk saya pun akan dicuci juga. Saya simpan air banyak sedikit. Ya, video pertama saya dulu saya terdelete. Sebenarnya ini kedua kalinya saya membuat video ini. Yang kedua kalinya, sebab yang pertama itu sudah saya delete. Nasib baik ada bubuk lagi, kita buat lagi nih. Sebab itulah lambat juga video kita buat belacan nih. Kita pilih ada anak ikan lagi yang nih. Ini putih kalah dengan yang itu, yang ini lebih merah. Tengok, kita tengok bezanya, tengok. Ya, ini banyak, ini susah betul kita nak pilih. Kalau boleh, saya memang tak mahu beli yang banyak uras nih. Sebab sampai sakit pinggang saya pilih dia. Inilah saya akan cuci dahulu bubuk-bubuk saya sebelum dijadikan belacan. Sebab ya diambil dari laut tadi kan, tidak dicuci. Ada pasir apa semua itu, jadi kita perlu cuci lah. Jangan risau, ia tidak rosak, ia tidak merosakkan mereka. Ia tidak membuatkan belacan kita jadi tak sedap, tidak, sangat tidak. Belacan kita tetap akan sedap, cincaluk kita tetap akan sedap dan tidak busuk ya, walaupun dicuci dengan air paip. Jangan risau, cuci dulu guys, jangan risau. Ada juga orang yang mengajar saya untuk cuci dahulu nih. Sebab mereka pun, orang yang ajar saya, mereka cuci bubuk ini. Ini yang saya ikut dan sampai sekarang saya tetap mencuci bubuk. Saya cuci bersih-bersih nih, betul-betul bersih saya cuci. Dan saya toskan di sini. Nanti sudah jadi cincaluk pun saya tak risau lagi makan cincaluk itu walaupun mentah. Ya, bagi Anda yang tidak mencucinya itu terpulang, itu cara masing-masing guys, itu cara masing-masing. Oke, kita akan selepas ini kita akan menggaulkannya dengan garam. Kita toskan dulu biar airnya tos. Kita berehatlah dulu sebentar ya bersama KitKat. Oke, ini dia 10 kg bubuk, 10 kilo bubuk kita di sini. Besen ini sangat besar sebenarnya semua, sangat-sangat besar besen ini. Ini adalah 1 kilo garam. Itu hari ada adik itu cakap kita guna 1 kilo garam untuk 10 kg bubuk, 10 kilo. Jadi kita akan gunalah hampir-hampir 1 kg lah garam ini nanti. Kita udah makan, bisa laut. Apa dia? Ini gula juga 1 kilo di sini, saya baru buka dan mungkin saya akan guna dalam setengah kilo gula. 1, 2, 3. Saya suka simpan gula 4, 5 sendok gula. Dan selepas itu kita akan gaulkan ini guys. Jadi saya gunakan tangan saja, takkan saya nak guna kaki. Oke, memandangkan kita ada di sarung tangan, saya gunakan sarung tangan sajalah supaya tidak rasa tajam. Dan sekarang saya gaulkan mereka nih. Gaulkan saja. Saya suka simpan gula guys, saya suka simpan gula. Nanti kan ini kita buat macam ni. Lebih seronok. Ting. Oke.
Saya suka campur gula, nanti sedap lah belacan kita ada gula. Kalau kita buat sambal tak perlu simpan gula lagi. Ini tak sampai 1 kilo tadi garam, masih ada lebih di sana. Kalau tak nak masin sangat tuh boleh juga. Ini sedap nih, air tangan saya nih. Betul air tangan diriku. Saya tengok ada 2 warna di sini, satu merah dan satu berwarna putih. Ini yang tajam guys, ini yang membahayakan tangan kita semasa kita menggaulnya ini. Kita letakkan ke tepi dulu dia nih. Itu yang buat tangan kita rasa sakit. Tajamnya dia. Nah, tengok nih. Nasib baik saya dapat sarung tangan nih walaupun nipis. Selamat tangan saya tak perlu rasa sakit. Gaul begini saja. Membuat cincaluk juga begini ya, juga membuat cincaluk bersih. Tajamnya ya, burit dia nih. Ini burit udang nih, tajam betul bontot ya. Membuat cincaluk juga macam ni, simpan gula, simpan juga ada cincaluk kita nanti kita buat. Kita buat juga cincaluk kita beli 2 kilo tadi untuk cincaluk. Oh, rambut saya ni saya lupa ikat, maafkan saya. Saya cing. Pelik kan? Saya lupa ikat rambut saya. Ini rusak bawangnya, Pak. Kita gaulkan macam ni saja lah. Lancung. Tengok tuh. Udang tuh menyengat saya tuh. Ganggu. Panas guys, panas. Itulah muka kak pun gatal-gatal nih kena rambut upaya kak pula. Kalau boleh sebelum menggiraukan nih, menggaulkannya begini, katlah rambut dahulu. Biar tak mengganggu. Mesti korang rimas, tengok kan. Yang base-nya tadi ini tak ada uras, tak ada rau, tak ada yang sampah-sampah tuh, itu yang base-nya. Macam itu saja. Lepas tu saya akan simpan di dalam tong ini. Saya rasa gula dan garam saya tuh cukup. Atau saya nak tambah lagi, boleh lah tambah lagi. Ini belacan saya, suka hati saya lah. Mau masin atau tidak. Oh lasso. Ini belacan saya guys, suka hati saya nak masin kan guys. Saya tambah gula lagi. Lebih daripada setengah kilo dah gula nih, lebih daripada setengah kilo nih. Oke, sudahlah tuh, jangan terlebih-lebih. Oke lagi lah, tadi saya suka dia manis. Saya suka belacannya ada rasa gula-gula sedikit. Saya suka belacan begitu. Tengok nih. Ini saya beli RM6 sekilo untuk bubuk nih. RM6 sekilo saya beli di Batu Satu Kuala Baram. Oke, saya sudah gaulkan begini dan ini akan diperap selama 3 malam. 3 malam, ada orang perap 1 malam, ada orang perap 2 malam. Saya gunakan 3 malam, sejak dari dulu lagi saya perap 3 malam. Sampailah sekarang saya masih gunakan cara ini untuk mengerap selama 3 malam kan. Jeruk merah saya senyum-senyum. Senyum saja dia. Ada pembantu juga di sini guys, ada pembantu. Korang jangan heran dan jangan gelabah tengok tuh. Mereka tuh kalau cukup time mereka akan dihantar ke dalam kandang untuk melepaskan saham-saham mereka. Selepas mereka dilepaskan saham tuh, lepas itu baru mereka boleh berada di dalam rumah ini. Jatuh pula. Oke, ini akan diperap di dalam tong begini guys. Saya gunakan ini perlu kita lap ini, jangan biarkan begini lalat. Suka betul ini. Dia suka nih kalau ada bau-bau ini, lap nanti lap. Saya tak pandai pakai ini. Kita guna nih, saya tak nak pegang guna tangan. Tajam betul lah, rasa tajam. Oke, saya guna ini ya. Saya perap selama 3 malam di dalam tong yang berwarna barun ini, warna merah juga nih, merun nih. Selepas 3 malam ia akan dibuka guys dan ditoskan dahulu dengan menggunakan yang biru tadi. Kita akan toskan dahulu. Inilah dia, saya dapat 1 tong ini untuk 10 kg, 10 kilo bubuk tadi. Ia sudah diperap di sini dan dia dibiarkan selama 3 malam. Selepas 3 malam kita akan mengetosnya keluar, kita akan tos dia. Saya rasa saya sudah ada video tersebut. Ini adalah video kedua guys, maafkan saya. Dalam video pertama neneknya yang mak kita yang buat. Dalam video yang ini saya buat sebab neneknya sangat sibuk di sana. Jadi ini adalah video belacan yang saya buat sendiri ya, konon-konon tadi. Oke, kita tunggu 3 malam baru kita baru kita dapat
memulakan proses yang lain. Sambung lagi ya. Memang lama lah proses membuat belacan ni, dalam 1 minggu, 2 minggu kalau panas. Siaplah dia 1 minggu lah, tidaklah sampai 2 minggu. Lepas ni saya nak buat cincaluk pula ya. Kita buat cincaluk. Ada 2 kilo bubuk untuk cincaluk. Ini saya nak lap nanti. Ini seperti yang saya cakap. Ini tak boleh dibiarkan begini sebab ada pilot yang tidak bertauliah itu, mereka sangat suka mencium bau ini. Segar bagi mereka, segar. Okey, kita buat cincaluk pula. Kita simpan tepi di sini saja, di sini tak ada mereka mengganggu, takkan mereka mengganggu. Hai semua, dan ini pula cincaluk. Ini adalah 2 kilo bubuk yang saya gunakan di sini. Tengok. Wah, warna merah bubuk saya sangat-sangat cantik. Warna merah ya. Ini saya sudah cuci ya, saya sudah cuci juga. Saya simpan air banyak-banyak, lepas tu saya toskan bubuk saya ni. Saya tidak suka tidak dicuci, seperti yang saya kata tadi. Saya tidak beli dari sana dan terus buat, tidak saya cuci dahulu. Tak baunya. Oke, di sini saya menggunakan gula. Gula ni lebihan daripada belacan tadi. Ini saya agak-agak sajalah. Kalau awak buat, awak pun agak-agak saja kan. Ni tak payahlah habis ni, banyak ni. Ini dia garam kita. Garam ni daripada 1 kilo kita, ini tak sampai 1 kilo ni kita sudah guna. Agak-agak saja guys, saya memang legend sikit membuatnya. Dan saya ada resepi yang pelik sedikit daripada orang lain mungkin. Kenapa saya lupa ambil itu tadi? Ya, saya menggunakan nasi yang sejuk. Saya sudah cuci tangan ya tadi. Saya sudah cuci tangan. Saya guna nasi sejuk untuk cincaluk saya. 1 genggam. Dan 2 kilo ni saya guna 2 genggam. Ini pun agak-agak lah sebenarnya. Tak ada lah tu. Kita sendiri yang buat ni. Saya simpan nasi untuk cincaluk saya. Cincaluk saya. Ya, saya gunakan ini lebih senang. Ya, bagi kawan-kawan di luar sana, anti-anti, makcik-makcik yang tengok video ni kan, yang expert buat cincaluk tu, maafkan saya anti. Di sini saya ada perubahan sedikit membuat cincaluk. Saya menggunakan nasi. Ini nasi ini kami orang Iban kalau membuat pekasam, kami suka menggunakan nasi. Pekasam ikan, pekasam beb. Orang Iban membuat pekasam bab 1. Kami gunakan nasi untuk pekasam kami. Jadi nasi ini tujuannya orang tua katalah ia akan membuatkan ia rasa masam. Nasi ini akan menolongnya menjadi rasa masam. Saya habiskan nasi saya tadi. Ini agak-agak jugalah kita buat agak-agak. Beginilah rupa cincaluk saya. Oh, saya belum sediakan botol guys. Saya belum sediakan botol untuk saya menyimpannya. Sebenarnya saya suka di sini ya. Tengok. Macam ni lah dia. Kita tambahkan garam sedikit lagi guys. Lebih baik dia masin daripada dia rosak. Ini agak-agak lah garam tadi. Tengok banyak juga nih. Sebanyak ini tadi kan. Tidak juga sampai setengah kilo. Kalau masin ya. Saya suka cincaluk ini digoreng. Saya suka makan cincaluk yang digoreng. Kalau ianya masin, saya akan toskan dahulu sebelum saya menggorengnya. Saya toskan dengan air. Saya simpan air biar airnya luruh, jatuh, dan saya goreng. Kalau ia terlalu masin. Sebab kalau tidak masin, cincaluk kita akan berbau. Bau dia sangat pelik dan kita tidak sanggup nak makan. Jadi ia perlu masin. Di sini saya menggunakan biji nasi tadi kan. Oke, bersedia sudah untuk disimpan ke dalam botol. Tengok rupanya yang ada nasi. Saya tahu ramai yang tidak buat menggunakan nasi, mereka gunakan garam dan gula sahaja. Di sini saya menggunakan nasi. Nasi yang sejuk ya, nasi sejuk. Kalau kita guna nasi sejuk, nanti kita tak payahlah makan nasi sejuk. Dia sudah masuk di sini. Dapat kita petang ni kita makan nasi panas saja. Sebab nasi sejuk sudah dihabiskan di sana. Oke, saya nak simpan dalam botol. Oke, ya sudah siap saya gaul-gaulkan dan saya akan simpan di dalam botol kaca. Cantik kan botol kaca saya? Saya beli botol kaca ini dengan harga RM5 saja. RM5 saya beli botol kaca ini. Saya memang standby untuk saya membuat cincaluk. Sebenarnya kalau pekasam, kalau cincaluk yang kita buat tuh ya lebih
sesuai disimpan di dalam botol kaca. Sangat sesuai, botol kaca lah tempat yang sesuai untuk mereka nih. Tengok tuh, cantik guys. Kita simpan dia dalam nih. Dalam masa 5 hari dia boleh dimakan sudah. Seminggu lah, bagi kita masa seminggu untuk kita makan dia. Senang juga membuat cincaluk nih. Cincaluk boleh dimakan mentah dan boleh juga digoreng. Saya lebih suka yang digoreng. Saya suka menggoreng cincaluk. Saya simpan bawang, saya simpan cili, saya goreng cincaluk ini. Itu yang saya suka. Dimakan dengan pulut. Wih, tengok tuh. Oh, dia satu balang lah nih. Cincaluk kita menjadi satu balang. Ini saya tak nak pegang dia lagi, saya tak nak pegang dengan menggunakan tangan lagi. Takut dia rosak. Sebab ini sudah bersedia disimpan dalam balang. Kita gunakan ini saja. Mengganggu betul lah mereka nih. Geram betul saya. Ini anak kucing saya nih kacau lah. Dengan kucingnya, dengan lalatnya lagi. Go. Pergi sayang. Go. Geram. Oh, langau ni memang tak boleh bawa berbincang kalau kita buat belacan. Mereka memang ada, sebab itu kita perlu tutup belacan kita ya. Kita perlu tutup dia menggunakan yang hijau tu, jarang-jarang warna hijau tu. Itu yang kita perlukan. Tak apa. Betul-betul mengganggu pemandangan lah mereka ni. Tak apalah guys. Jadi saya cuci tangan dulu sebelum saya tutup. Saya bawa lari benda ni. Go! Iya. Jauh lah keluar ya. Mengganggu betul. Tengok nih. Saya dapat satu balang besar. Ia seperti botol holik yang lama itu guys. Seperti botol holik lama ini kita kena lap nanti dengan tisu. Dan sekarang ia tidak akan diganggu selama 3 hari. Saya biasanya 3 hari. Selepas 3 hari saya akan ambil sudu. Saya akan buka ini. Saya akan ambil sudu. Dan saya akan gaul-gaulkan dia begini biar dia semua kena air ya. Biar nanti ini ada air, nanti kita bolak-balikkan dia, yang ke atas balik ke bawah, yang ke bawah balik ke miri. Salah, yang bawah balik ke atas. Lepas 3 hari, oh lunsai. Itulah dia. Buat macam mana kan? Tengok nih, kita tutup ya. Dan jangan mengganggu dia selama 3 hari. Selepas 3 hari buka dan gaulkan dia kembali. Dan selepas itu kita boleh makan dalam masa seminggu. Tengok ni cantik. Kita simpan. Okey, kita akan sambung lagi video belacan kita. Kita menumbuk belacan nanti. Tunggu 3 hari. Okey, siap. Okey, pasti ramai yang tertunggu video kita membuat belacan ya. Dan ini saya sudah toastkan semalaman. Kita buka dia daripada semalam. Tidak semalaman, dari pagi tadi seawal pukul 6 pagi, pukul 6.30 macam tu sudah ditoskan ya. Ditoskan begini, dapat tengok tak? Okey, kita akan toast dia dalam beberapa jam sehingga seluruh air itu jatuh ya. Kita toastkan, tahulah anda cara toastkan, kita gunakan yang jarang begini ya. Lepas tu kita dudukkan di atas sesuatu dan air itu akan menitik. Dan kita akan mula menumbuk belacan ini. Saya biasanya orang lain mereka akan terus menjemur belacan ini, tapi saya akan tumbuk dulu sebab tempat menjemur saya itu agak kecil. Saya tumbuk tidak berapa hancur lah ya. Ini selepas 3 malam direndam, diperam di dalam tong merah kita tadi. Kita tumbuk biasa saja. Okey. Nampak saya boleh simpan banyak lagi di dalam tong saya ni. Nanti baru kita akan menggunakan lesung daripada alu ini bila ianya sudah dijemur dan sudah semakin padat ya, semakin hancur, kita akan menggunakan lesung kayu sebenar. Ini kita isi sen dulu. Kita tumbuk macam ni dululah. Ini sudah standby bersedia untuk saya jemur sudah nih. Okey semua. Ini tadi saya tumbuk semadi-semadi. Macam mana cakap tumbuk semadi-semadi dalam bahasa
tumbuk biasa-biasa aja lah, tak berapa halus. Okey, ini adalah zinc yang saya gunakan. Ya, memang saya gunakan untuk membuat belacan. Ini sudah saya cuci, sudah saya berus bersih ini. Anda jangan melihat ini macam ada karat sikit, tak apalah, kita takkan tu. Tak apa tu, sikit saja itu, orang buat di pasar lagi lah pelik kan. Okey, kita akan menjemurnya sekarang. Sementara matahari ini sangat terik. Zinc ini saya selalu cakap zinc, sebab kami orang Iban cakap zinc. Zinc ini saya cuci bagus-bagus, saya simpan bagus-bagus. Anda gunakanlah apa yang Anda rasa bersih. Jangan guna tikar yang sudah itu, Anda pergi taman-taman bunga, pergi bawa tikar itu juga yang Anda guna untuk jemur, janganlah kan. Belilah zinc macam akak beli ni. Tengok tu, lepas digunakan untuk tahun ini, simpan bagus-bagus, digunakan lagi untuk tahun hadapan. Kita jemur dia nipis-nipis. Nanti saya akan guna tangan untuk tu dia. Saya malas bawa pegang. Untuk pengetahuan Anda semua, kalau Anda membuat belacan ni seharian, rumah Anda berbau belacan, Anda sendiri pun bau macam belacan. Okey, kalau Anda menjemurnya dengan agak tebal, nanti dalam masa setengah jam Anda datang balik, Anda terbalikkan ya, terbalikkan begini. Yang di bawah tu Anda simpan ke atas supaya yang di bawah tu boleh kering juga ya. Okey, kita masuk dalam rumah. Kita biarkan dia di sini 1 jam, nanti kita terbalikkan ya. Okey, sekarang sedang menumbuk belacan. Tadi semasa live saya sudah angkat belacan ini kan, bagi kawan-kawan yang menonton live tu, mereka ada tengok saya angkat belacan ni, dan mereka ada tengok proses saya menjemurnya tadi. Sekarang adalah tumbuk yang pertama kali. Sekarang saya tidak menggunakan ini, saya terus menggunakan lesung kayu. Boleh juga ditumbuk di sini, boleh, tapi saya tidak. Okey, ini adalah proses tumbukan yang pertama ya. Ini selepas ditumbuk, besok kita bangun dan kita tengok ada matahari, kita terus jemur belacan ini, kita terus jemur bubuk ini. Selepas kita jemur, kita angkat dia lagi dan tumbuk lagi. Macam itulah prosesnya. Okey, kita sambung video ni esok. Sambung esok selepas saya habis menumpuk ini untuk satu ini. Kita simpan dulu di sini lagi, kita simpan, esok baru kita sambung lagi kerja menjemurnya. Selepas dijemur dan akan ditumbuk lagi berulang kali sampailah kita berpuas hati dengan belacan ini. Okey, video kita sambung esok. Okey, sekarang saya nak, ini hari kedua saya menjemur belacan ini selepas saya tumbuk kemarin, dan ini hari kedua saya menjemur. Tadi saya tidak ambil video. Sekarang ia sudah agak kering dan saya sekarang nak simpan ke dalam ini. Saya angkat dulu, lepas tu saya nak tumbuk lagi dan dijemur sekali lagi. Okey, sekarang saya akan tumbuk belacan ini untuk kedua kalinya. Tadi saya sudah angkat dari jemuran. Saya angkat belacan dari jemuran. Saya ambil satu besen ini dulu. Ini dari kemarin, ini yang kedua kalinya ditumbuk, yang kedua kalinya. Dan ia sudah agak kering. Dia tidak basah lagi seperti kemarin. Oh, tak apa. Okey, kita tumbuk. Dan sekarang sudah kering, agak susah sikit untuk menumbuknya dan ia akan jadi semakin liat selepas ini. Selepas ditumbuk ini kita akan jemur lagi sebab masih ada panas. Kita akan jemur lagi. Esok mungkin kita akan jemur lagi, masih ini ketiga harinya. Esok untuk 3 hari, hari ini hari kedua. Sekali lalat-lalat nih kawan-kawan, maafkan saya tidak dapat berbuat apa-apa dengan lalat-lalat yang banyak ini. Saya telah menghalau mereka dengan membakar
apa itu pembakar yang digunakan untuk menghalau lalat, tetapi mereka masih lagi kebal. Mereka tidak kisah. Oke, dapat tengok saya tak? Oke, ini adalah tadi saya belum tunjukkan ya. Maafkan saya, ini dia. Saya telah menjemurnya berkeping-keping begini. Berkeping-keping begini. Ini adalah tumbukan yang last sekali. Oke, kita akan simpan di dalam kontainer lepas nih, sebab ini sudah cukup kering. Sekali lagi mohon maaf dengan lalat-lalat ini. Mereka sekarang memang sedang menyerang saya berhabis-habisan. Mereka betul-betul tidak spotting dengan saya sekarang. Kalau Anda membuat belacan, beginilah risikonya. Ini adalah tumbukan yang last sekali. Lepas ini saya tidak akan tumbuk lagi dan tidak akan jemur lagi, sebab ini sudah cukup. Dan ini adalah bubuk yang sangat merah. Colornya dan belacan saya sangat cantik. Sangat cantik belacan saya. Saya buktikan kepada kawan-kawan saya, biar puas hati kita tengok. Ia berwarna pink, merah, bubuk merah. Kita akan simpan ia ke dalam kontainer ini nanti. Oke, saya teruskan dulu. Oke, ia telah siap ditumbuk, tak perlu hancur sangat. Ini untuk dimakan sendiri. Lepas itu saya ambil kontainer ini dan saya akan simpankan. Ada orang akan membentukkannya seperti sabun, tapi saya tidak membentuk-bentukkannya. Saya hanya menyimpan saja ke dalam kontainer ini. Tengok tuh cantiknya belacan saya. Aduh, hai kawan-kawan, kalau korang nampak lalat tuh maafkan saya. Saya tidaklah orang yang pengotor. Tapi lalat-lalat ini yang buatkan saya nampak macam kotor di sini. Mereka sangat tidak spotting. Hai semua, tengok tuh, Sofia Sarawak. Inilah belacan kita ya, tengok kita tulis siap-siap nama kita di sini. Dan ini adalah bubuk yang sangat cantik, tidak seperti yang masa saya beli pertama hari itu. Hari itu pertama saya beli belacannya agak hitam. Belacannya berwarna hitam sebab bubuk itu adalah bubuk yang berwarna putih ya, dan ini bubuk yang betul-betul berwarna merah akan menghasilkan belacan yang pink begini, yang merah begini. Tengok, cantik sangat, sangat cantik. Dan saya sangat berpuas hati. Oke, sampai di sini sahaja video belacan kita, cara-cara membuat belacan. Sampai kita jumpa lagi di video-video yang lain. Terima kasih kepada Anda semua yang sudah sudi menonton video kita ini dari awal sehinggalah habis video kita ini kan. Oke, sekarang cuaca sangat panas di Miri dan masih ada lagi musim bubuk. Masih ada lagi yang mencari bubuk. Saya tak tahu lepas saya tumbuk semua ni, tengok dua besen di belakang ni, saya mungkin akan mencari bubuk lagi dan akan membuat belacan lagi kalau masih ada bubuk, sebab ini sudah siap ya. Oke, saya teruskan menumbuk belacan dan sampai kita jumpa lagi. Salam sayang dari saya, Sofia Sarawak, dan sampai jumpa lagi. Bau belacan tangan saya guys. Jangan risau, baunya sangat sedap. Ia adalah bau belacan fresh yang masih baru.